selles mõttes on normaalne lasta meid panna pinnalt kokku siis, kui juba on vanaisa jooki proovitud. Venema on tore riik. Nagu meeletult keeruline on siia järve äärde pääseda, et see oli korralik off-road, mida me tegime. Mine võtkes, minu jaoks on ilus. Ma ei saa. Ma arvan, et teeleles oli siukest metsikut asarti, et see on nagu põhiline. Kuna teele sai, siis peame meiega saama. Jäi piinama või? Jäi küll, jah.